Ayɣer ur yi-ttaǧǧa ara walleɣ-iw ad xedmeɣ ccɣel-iw, ulamma yili bɣiɣ ad t-xedmeɣ? Tura kan i d-yeḍra akka di wannect-agi. Lliɣ ketbeɣ-d un script i wakken ad wen-d-xedmeɣ une vidéo YouTube, en même temps xedmeɣ-d quelques recherches gauche à droite. En quelques secondes, ufiɣ-d iman-iw sqeɛdeɣ lbiru-inu, ǧǧiɣ le script-nni-inu mebla ma faqeɣ. Et le pire dans tout ça, c'est que lliɣ ketbeɣ-d un script i wakken ad d-xedmeɣ une vidéo, ad d-mmeslayeɣ ɣef wannect-agi. Lliɣ ttaruɣ un script i wakken ad d-xedmeɣ une vidéo, u ad d-mmeslayeɣ ɣef wayɣer i ɣ-ittkellix walleɣ-nneɣ, neɣ ɣef wayɣer i ɣ-ittceggiɛ ad nexdem lecɣalat nniḍen ma yili nesɛa yiwen n ccɣel nebɣa ad t-nexdem. Teḍra-yawen-d akk ula d kenwi, je pense, ma yili tesɛiḍ lḥaǧa tebɣiḍ ad txedmeḍ, tesɛiḍ une tâche tebɣiḍ ad txedmeḍ, tesɛiḍ des papiers administratifs, neɣ tesɛiḍ sport i tebɣiḍ ad txedmeḍ, u ad d-tafeḍ iman-ik tɛeddaḍ ar wayen nniḍen, ad d-tafeḍ iman-ik txeddmeḍ ayen nniḍen, ad d-tafeḍ iman-ik i téléphone en train de scroller, ad d-tafeḍ iman-ik teffɣeḍ berra, txedmeḍ-d lqahwa, yezmer ad d-tafeḍ iman-ik txeddmeḍ kullec, siwa ayen akken i tebɣiḍ ad txedmeḍ. Init-iyi-d ma yella tebɣam ad teẓrem ayɣer i yelɛeb yes-neɣ walleɣ-nneɣ akkagi, ma tebɣam.